Ella no está enamorada de mí. No, mi hielo. Tampoco. Pero Empecé a jugar el juego de Among Us, pensé que iba a ganar, pero me mataron. Aquí podemos ver a esta bestia en su hábitat natural, reposando sus energías. No suelen juntarse con manadas, así que buscan un lugar en llamadas privadas de hangouts para dormir. Todo esto y más en Nat Geo. ¡Joto! ¡Ah!